Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Jakhong niphai 9 arni Chinthong ahavar kechengsi TVC mate Traditional Village Court Rengsibon Pathu aklam along siki kipi amei kepadopon lapen bangso amei chepahemphupon Sarsing Singnar pensi kecheng pen kejut an chepahemphuponlo. Lapen labangso amei along phapangjang alohi aman pen kachetongdun Advocate Sarthe Ronghi lapen penang an kethe keding atum pen chenglok ke-ongdung rong asar lapen basapo basapi, hem asar, longri asar atum chetongdunsi ardi pidun. Lapen bangso jaime kedengpon along jasemet rong asar atum aphan ansose lapen kosonsi customary law aron mate rong kachari kachalok bisar kindar nangjima aphan chethan chimumpon. Lapen pherangke atum pen karjupon ahut lamthe kepachiniponthu ateng ke rong asar atum kacharipon nangji aron ke aphrang pen nonta isivet puta pachiniponthu. Chinthong pen Martin Engleng, Karbi Anglong News. Aphrang aron pen non aron. Aphrang aron pen non aron ta thang kacheprek ta avelo. Sita adho kacheprek abang lapulo. Aphrang abangke ilitum abangke sorkar pen aman nangpipe, ba sorkar pen recognize pusi pu, recognize aphrang pen ke ave sita non abangke ilitum abangke gazette notified pilo. Ilitum abangke sorkar pensi aman nangpilo, ba sorkar pensi recognize lo apotsi. Aphrang ko-an ma ilitum ke traditionally ajakong ko-an ma kedo, la-an sose non abang ilitum abang ajakong betul si sorkar pen aman nangpi dokoklo non lahelo ilitum cheprek abangke. Laso apotsi Karbi atum ke hako pen ta bisar kindar nangklembom. Ta non ason customary law abang non abang ke hako pen ta nangklembom bisar abang. Sita non kabisar abangke hako pen itum ta sap paprekpon nangji. Bisar alam hako pen ke kitok kelang pine record. Mate lamrai kabirti pine lahai thangta ave sita non abangke lahai kadokave ta klempon nangpo pusi. Non atum chingvaipon lasi non abangke ajakong thimchotlo. Lapen te sorkar pen nanghokponlo. Lapen mo non aphi sitame sorkar atum along mane laso lamrai apot kachiningri dam appeal pine lahai dokok tahai. Lahai le do pusita itum lamrai pine jongsi kadokave do-etlo pulote itum report chipithek aphan pusi non abangke itum klempon lahai lo, theklong adho kacheprek. Vomutar Right Wing BJYM ahin pen HSLC, HS lapen BA asatlang ke-undun atum aphan karchupon. Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency keparlo Lakha 2 Karbi Rongsopi LP School asai hem along Jakhong po niphai 9 arni Vomutar Right Wing BJYM ahin pen HSLC, HS lapen BA asatlang kachepa-undun atum aphan karchupon. Labangso karchupon ajaimek along kachepatirpipon lake Bithung Rengthama BJYM Vomutar Right Wing President akehai Biren Senar lapen ari sangho atum pen chepatirpipon. Labangso karchupon ajaimek along manpeng alohi pen kachetongdun akehai Dhonsing Bey, Karbi Language Teacher, Basapi Beypi, Headmaster, Bidya Sing Timung, Mondol Vice President, lapen Komol Sing Timung atum chetongdun ingsamjin pen mei archuponsi Karbi apoho aman pen archuponlo. Lapen lapu pining 2023 asengkan apharman HSLC, HS lapen BA angdeng asatlang kachepa-undun Nirmali Bongmarli atum aphan sitame Karbi manpeng kethedung apoho pen anuttin abangphu abangphi aphan sitame arvakponsi manpeng pidunsi tangka sitame pi pajirponlo. Parboti Tissopi, and pini ladak la facilitation program kebipon, nangpipon pike ning sampiklo, choro parpiklo, lapen BA kepass ke, and program nangkebipon atum aphanta choro parpiklo, lason a-program nangbiponpi apot ke, and lapen bipon ke ning sampik anlo, lapen pining si first time lang lason program bipon ke, ke choro parlang ta lason program nangbiponpi verji pusi ining chethelo, lapen choro parpik anlo. Ihum Ultra Bus ahiring tangrak pen kachingkoi. Jakhong niphai 9 arni adap porphai 4 apor malom Borpathar Police Station keparlo Garampani National Highway 39 atovarpi along ihum Ultra Bus Morabari pen Dimapur anatthu kedambom un ahut menmen Dilong anujok kepatong rai pen ajok bang 9 atum ahiring tangrak pen areng ahu sonanglo. Areng ahu keso ahiring tangrak pen ajok tongsekot pen se kelangdamji aphan Dimapur anatthu si ponlo pusi birta ripdunlong. Labangso accident along lakha 24 Deopani constituency MAC Sarbon Kumar Telenga alangli sitame Guwahati kedam bom un ahut accident theklongsi puthot alangli sitame keso atum aphan ambulance along an thapdunlo pusi birta ripdunlong. Birta ketok bom un apor ahut anke konat asor lone angton pen chini ponpelang. Kachingkoibuk Ultra Bus registration number AS27C5300 pusi pangthekpon. Lapen bangso alam arjulongsi Borpathar Police atum vang pen kedo-an asai cheparidengponlo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Tara Aji mate Tarapung arat atum aphan tovar amen pen MP Horen Sing Bey apharlo pachongkonakji aniyom. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Panjan Poisa Ingti arong along pen kekenglep keset Tara Aji mate Tarapung Borpung kacheleng thor atovar KAAC atum thangnat ardi kipipon nonpu anta avedet. Poisa Ingti arong along pen Tara Aji jongsi tovar selam pipon asonte pini arni Tarapung Borpung arat atum kedam kevang lapu-an kasiksak avedet nangji apotlo. Labangso foundation stone along-e Panjan Poisa Ingti arong nangkesomham mate nangkebiham lake patumi pini pen kalilo. 2020 pen 2021 aningkan penlo langdamlo pulo tangte pining anke 2023 aningkan ta kejut thupo. Labangso along-e kangpupon lake MP Horen Sing Bey arideng pen amatsi ingpu piponlo. Sitame halaso ahut Tarapung Borpung arat atum aphan ari pachardepdun chot lapen malomso aphan pachehok jokjok chot. Non abangke labangso along-e somdamdet pen rat atum theklok chot. Thangnat ardi ave. Tovar abangke kasomarji kalisi ha komantu pen-e apuruk puruk phi phu atum kedo ateng ingnam ajo amat lang. Panjan Poisa Ingti arong pen Tarapung kacheleng thorji atovar ke aphi alamlo. Non abangke labangso along-e kesomham chot pen ajok aphong aphong rat atum aning kipung alam chepaklangsi penang an social media chatai along penta lamthe chepaklangpon rentilo. Sitame labangso atovar chepaplengji ma chepaplengple ma ke MP Horen Sing Bey aridengsi dolo. MP Horen Sing Bey Nilip inglong kedo arat atum aphan kepachehok ari pachardepdun chotji ma matangte akam ta chepaplengji ma chepaplengple ma ke non ephrang kevangjilang apor arnisi MP Horen Sing Bey asangho ahin pen ko-ansi jakong cheharjakponji ma ke apor arnisi ethanpo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Lapen ning kachethenei, respected Honorable 17 number LAC ST, MLA sir, Doctor Momin sir, lapen Deputy Speaker, Assam Legislative Assembly. La 2018-19 ahut Assam Adarsha Gram Yojana pu isi scheme ilitum aphan nangpilo dak Dolamara Ashram along. Lasi halaso ahut abangke first phase lo, 50 lakhs amount nangle. Halaso ahut ladak kejongpon na scheme do-iklo, son throk a-scheme halaso ahut kimpon rangponlo. Lasi son thakthaksi pining tame second phase lake 22-23, 49 lakhs amount nanglelo. Laso along ke ilitum dak open shed dolo, ABCD. Son thakthaksi ako isi solar street light dolo, 22 numbers, lapen entrance gate, lapen dak ako eri plantation aphan ta dothulo, 74 lakhs amount. Sorry, 74,000. Lasi pini itum kopai keme arni lo, lasi ilitum MLA sir aphansi, ilitum dak laso opening ba foundation lay aphansi, ta opening ba. Si puthot ilitum mane leng apuhu pen. মই ৰাস্তা প্লেন কৰিছোঁ, অলৰেডি নেচিডত কাৰণে আমি এপ্লাই কৰিছোঁ। প্ৰে কৰক এইবাৰ চেংচন হৈ যায় কাৰণে। আৰু ব্ৰিজবিলাক মই বনাই বনাই আহিছোঁ। এইবাৰ দুৱাৰবাগৰিত প্ৰায় সাতটামান ব্ৰিজ দিছোঁ, নিলিপ MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিত সাতটামান ব্ৰিজ দিছোঁ। মেক্সিমাম ব্ৰিজ এইবাৰ কমপ্লিট হৈ যাব আৰু 30টামান ব্ৰিজ থাকিব মোৰ LACত। আৰু নেক্সট ফেজত যদি আমি আৰু 30টামান ব্ৰিজ পাই মোৰ LACত, major bridge কাম খতম হৈ যাব। ছাৰ, আৰু CPMDK road? হয়, সেইটো আমি প্ৰপ'জেল দিছোঁ। সেইটো অলৰেডি আমাৰ এটা প্ৰপ'জেল, চিলনীজানৰ পৰা কহৰালৈকে ষ্টেট হাইৱেটো national highway convert কৰিবলৈ কাৰণে আমি ডিমাণ্ড দিছোঁ। আমাৰ chief minister doctor Hemanta বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াও ফৰৱাৰ্ড কৰি দিছে আৰু অলৰেডি এইটো প্ৰচেছত আছে দিল্লীত। এতিয়া আমাৰ ফালৰ পৰা আমি as a representative we can give our demand. ফাণ্ডৰ লগত হেৰি কৰি চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে ক'ত কেনেকুৱা প্ৰজেক্টবিলাক প্লেন কৰে সেইটোৰ ওপৰত বেছ কৰি আমাক এইবিলাক চেংচন দিব। যদি চব ঠিক ঠাকে থাকে এই বছৰো দি দিব পাৰে। আকৌ যদি ফাণ্ড বা আমাৰ এইটো ফিজিবিলিটি নাথাকে, পপুলেশ্যনটো থাকি চাব, ইকনমিক চেঞ্চাছটো হ'ব, গোটেইখিনি বেছ যদি এইটো হয় তেতিয়াহ'লে সোনকালে চেংচন হ'ব, নহ'লে অলপ দেৰি হ'ব পাৰে। কিন্তু মই অলৰেডি আমাৰ এইটো ৰাস্তাটো যে ইকনমি ইম্পৰ্টেণ্ট সেইটো মই কৈছোঁ, কাৰণ মাইন মিনাৰেল আমাৰ ইয়াত আছে, natural resources, bamboo এতিয়া ইথানল ফেক্টৰী হ'বলৈ গৈ আছে NRLত, বাঁহটো ইয়াৰ পৰাই নিব লাগিব। তেতিয়া এইটো যদি হৈ যায় তেতিয়াহ'লে আমাৰ ফাৰ্মাৰ্ছবিলাকে যিয়ে যাৰ যাৰ এনেকৈ বাঁহ লগাই থৈছে সেইবিলাকে দাম পাব বাঁহটোত, আৰু আমাৰ এটা ইকনমিকেলি আমাৰ দুখীয়া মানুহবিলাক বুষ্ট আপ হ'ব। আৰু ছাৰ, দিৰেঙত SOPD স্কিমৰ পৰা ৰাস্তা বনাই আছে যোৱা বছৰৰ পৰা। তাৰপিছত আপুনি কৈছে ৰেইনিং ছিজন হৈছে, এতিয়া নহ'ব দিৰিং বুলি। নহয়, আপাৰ দেহৰি। দিৰিং, দিৰিং। দিৰিংটো মই নাজানো ক'ত পৰা। আপুনিয়ে কৈছিলে। দিৰিঙৰ ৰাস্তা মই নাজানো, আপাৰ দেহৰিৰ ৰাস্তা আৰম্ভ হৈছে কনষ্ট্ৰাকশ্যন, আপুনি মই অলৰেডি ফাউণ্ডেশ্যন লে কৰিছোঁ। দিৰিঙত মই ৰাস্তা ফাউণ্ডেশ্যন লেও কৰা নাই, SOPD ৰাস্তা মই চেংচনো কৰা নাই। কিন্তু in future EM, EM আৰু আপোনাৰ দুজন থকা সময়ত আমি সুধিছিলোঁ, ছাৰ। হয়। যোৱা বছৰতে আপুনি কৈছিলে সোধা কথা সুধি থাকিব পাৰে, মই কোৱা কথা কৈ থাকিব পাৰে। এতিয়া যিটো কৈছোঁ সেইটো শুনিবি। আপাৰ দেহৰিৰ ৰাস্তাটো কনষ্ট্ৰাকশ্যন কাম চলি আছে, তাতে 8 ক্ৰ'ৰ আমি চেংচন দিছোঁ, 8 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা কমপ্লিট হ'ব। আকৌ চকীহোলাৰ পৰা যিটো আহি আছে আমাৰ, এইটো কি কয়, দেইথৰ, এই ৰাস্তাৰ কনষ্ট্ৰাকশ্যন কাম চলি আছে। ফেজ ৱাইজ আমি চেষ্টা কৰিছোঁ যিমান পাৰোঁ ৰাস্তা, ইয়াতো আমাৰ PMGSY ৰাস্তা আৰম্ভ কৰিছোঁ। আকৌ এইটো জাম্বিলি আথানৰ পৰা যিটো মাৰ্কেটলৈকে ডলামৰা, এইটো ৰাস্তাও আৰু 1 কিলোমিটাৰ মই এইবাৰ চেংচন দিছোঁ। এতিয়া যোৱাকালি মই আজি হেৰি ৰিপেয়াৰিঙৰ কাৰণে বৰজুৰিৰ পৰা জাম্বিলিং আথান য'লৈকে আছে তাৰ লগে 2.5 কোটি টকা চেংচন কৰিছোঁ, এইটো ৰিপেয়াৰিং হ'ব। আৰু এই বেয়া ৰাস্তাবিলাক কিমান পৰ্যায়কে এতিয়া ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টে কিমান পইচা দিয়ে সেইটোৰ ওপৰত কথা। এতিয়া মইতো বনাম বুলি বৰপুং তাৰাপুং লগেও কৈছোঁ ৰাস্তা, কিন্তু এতিয়া ফাণ্ড এভেইলেবিলিটিৰ ওপৰতহে ডিপেণ্ড হ'ব পইচাটো কিমান আহে। এতিয়া তাত যেনেকুৱা অসুবিধা আছাম নাগালেণ্ড বৰ্ডাৰ ডিমাপুৰৰ ওচৰত।